Ассаламу алайкум, ларми нохчи! Добро пожаловать на стрим, дорогие друзья! Не забудьте, кто не подписался, подписаться и ставить лайки. Баркал, спасибо всем! На сегодняшний день с многими, так сказать, нынешними, сегодняшними реалиями. Конечно, мне бы хотелось, чтобы всё было иначе, чтобы всё было великолепно. Но, к сожалению, наша жизнь состоит только из прекрасных и хороших моментов в этой жизни. Если бы это всё было бы так, жить было бы намного проще. Но, вы знаете, при всей этой ситуации, которая была, возникла последние 4 года, для себя я учёл одно. Многие вещи, которые были в сердцах, в душе лицемеров, людей, которые притворялись, оно всё по воле Всевышнего Аллаха вышло на наружу. И это, ва алейкум ассалам, и это, конечно же, радует. Дабы в дальнейшем, чтобы было проще ориентироваться нам по жизни, да и не только. Вы помните, вчера я зачитывал вам вопросы, и один нарниец прислал, сказал, что якобы, что все наши книги, все, заметьте, что на обложках только их башенные комплексы и так далее и тому подобное. Хочу показать вам и доказать, что это не так. Вот книга. Это каталог даже. Чтобы было видно. Каталог объектов культурного наследия Чеченской Республики. Всем видно, да? Это не тоненькая, это очень такая массивная книга. И на ней находится, видите, находятся чеченские башни. Чтобы было понятно всем, кто там начинает, пытается врать и говорить, что на каждой нашей книге находится и есть только вы публикуете свои якобы ихние башни. Это так спонтанно сейчас пришло в голову. Как-то хотелось как бы доказать, лишний раз показать, что всё не так. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Поэтому все, кто, я вчера попросил у всех из вас, кто не задал вопросы, хотел вчера задать вопросы, всё-таки не получилось. Сегодня вы можете спокойно задать вопросы, которые вас интересуют. Поэтому я с радостью, по крайней мере, постараюсь ответить на ваши вопросы касаемо нашей истории. Хотел заодно вам показать, ну, это уже ближе Ибрахим, когда ты, не забудь, когда ты закончишь YouTube подключаться, дай мне знать, чтобы я сообщил. Данное обращение, которое было у меня. Пока наш брат подключается к Ютубу, я бы зачитал такой небольшой текст. Остаток каменных построек различных эпох в горной Нохчийчуе, Чечне дают возможность проследить эволюцию нохчийских башен в течение, по меньшей мере, трёх тысячелетий. Небольшое количество жилых и боевых башен, оставшихся на территории расселения нохчийцев древнейших времён, второе-первое тысячелетие до нашей эры, и сохранившиеся в различном виде сооружения позволяют в какой-то мере восстановить картину эволюции нохчийских жилищ и фортификационных сооружений. Баьхка ма биллаш. ЛадугӀуш ву. Ва Ӏалайкум ассалам. Со-кх Ӏаш ву эфирехь. ХӀун дера ас кхин удар ца теза? Ага, давай, давай. Давай. Так, боевых башен, так, и фортификационных сооружений. С третьего тысячелетия до нашей эры территории расселения нохчийских племён появляются первые укреплённые поселения. Для их строительства выбирались естественно защищённые места. На возвышенностях, скалистых мысах, крутых берегах рек. Уязвимые с точки зрения обороны места укреплялись каменными стенами. Но кроме стен, специальных фортификационных сооружений на поселениях носителей майкопской, культуры ещё не было. Жилища были небольшими, и оборона каждого из них в отдельности не предусматривалась. Со второго тысячелетия до нашей эры, когда на территории расселения нахчийцев на основе майкопской культуры зарождается так называемая северокавказская археологическая культура, их жилища и фортификационные сооружения становятся более разнообразными. В горах строятся каменные дома, в предгорьях и на равнине жилища турлучного типа с использованием камня. Высокого развития достигает строительство погребальных сооружений, которые в эту эпоху становятся очень разнообразными. Каменные ящики, склепы. Камень строительства. Так. Камень становится одним из наиболее распространённых строительных материалов при сооружении жилищ и погребальных комплексов. Уже в это время нахчи достаточно рационально используют естественные фортификационные особенности местности, размещая свои поселения на высоких утёсах, мысах и обрывистых берегах рек. С развитием на территории расселения нахчийских племён кобанской археологической культуры начинается строительство так называемых циклопических построек, как пишут историки, археологи. Они называются циклопических построек, жилищ и прочих строений из громадных каменных глыб. Хотя наряду с ними продолжается возведение жилищных жилищ из плетёного дерева каркаса с глиняной обмазкой. Вполне вероятно, что огромные каменные валуны использовались и ранее при строительстве стен и специальных заграждений. Как об этом могут свидетельствовать материалы Закавказья. Поселение племён кобанской культуры располагалось также на естественно укреплённых возвышенностях. На рубеже новой эры нахчи, живущие на равнине в различных исторических источниках, уже называются аланами. Со II века Алания упоминается как единое образование, оказывающее значительное влияние на соседние страны и народы. К VII-IX векам границы аланского государства простиралась от современного Дагестана до Кубани. Фортификационное строительство на его территории достигались в это время наивысшего развития. Арабские источники IX-X веков пишут о многочисленных городах и крепостях алан. К этому и более позднему периоду, к XII-XIII векам, относится бурное строительство жилых и боевых башен на Северном Кавказе. По всей вероятности, это было связано с тем, что в этот период начинается создание великой сигнальной системы. Классической формы жилая и боевые башни в Чечне достигли в XIV-XVI веках. С конца XVI и середине XVII веков в связи с массовым переселением чеченцев на равнину строительство башен, за редким исключением, в горной Чечне, Нохчийчуе, практически прекращается. В это же время перестали строить башни и на равнине. То есть, чтобы вы понимали, это как раз таки такие вот, резюмируя вчерашнее наше, как говорится, о башенном комплексе. Конечно же, о башнях мы будем ещё много рассказывать, много писать, однако по мере возможности. А сейчас, пока я не вышел, как говорится, с эфира, хотелось бы мне сказать, уважаемые мои друзья, я сегодня так, в принципе, зашёл экстренно, к сожалению, долго я и не смогу. По мере возможности, вчера я провёл трёхчасовой эфир, сегодня у нас буквально не так много времени. Я зашёл сказать и попросить всех, кто из моих подписчиков, мы все мусульмане, по мере возможности наш брат Казбек, который вчера был с нами в эфире, который занимается восстановлением, аж не со строительством, возведением, вместе с Юни Хайбаховского мемориала, который нас приглашал всех, говорил, чтобы мы все вместе собрались и приехали, чтобы мы призвали всех активных граждан соприкоснуться со своей историей. Сегодня, во время поездки в Хайбах, на квадроцикле перевернулся, сломал ключицу, ушибы, переломы. Хотелось бы попросить всех, кто находится сейчас в эфире, да и все, кто просмотрит это видео позже, сделать дуа за нашего брата Казбека. Казбек, АллахӀ Дала маршалла дойла хьуна, Дала эзар балех ваьлла хуьлда хьуна. Завтра у нашего брата операция. Дай Аллах ему здоровья, дай Аллах, чтобы у него всё было нормально. Все, кто не знает и не смотрел эфир, вы можете посмотреть вчерашний эфир на YouTube-канале. Там уже, там увидите нашего брата Казбека. Вот такое вот, как говорится, неприятная, нелицеприятная ситуация случилась с нашим братом. Дала маршалла дойла цунна ещё раз, да, Дала могуш-маьрша цӀа верзавойла. Когда настоящие патриоты, когда любящие свою родину, что-то происходит, да и с любым мусульманином, не только дело в патриотизме, всё равно это как-то откладывается, и переживаешь за близких и родных. Поэтому хотелось бы сказать, чтобы все по мере возможности сделали дуа. За тӀе Казбек ю шун ламаз юкъа, доӀан юкъа юкъалаьцча ас хазахетар дара-кх. Вот. Вот. Сегодня я, если коротко сказать, и кто-то ещё задонатил, Асланбек задонатил. Асланбек, да, Сидо, но, к сожалению, брат мой Асланбек, вчера я не смог набрать достаточно, как говорится, сумму. Сегодня не так сильно у меня получится побыть в эфире. Как-то я пересидел, не рассчитал свои силы, так сказать. Вот. Сегодня мне придётся чуть раньше закончить, но завтра, Дала мукъ лахь, я постараюсь, подсуечусь, и мы сделаем достойный эфир, более длинный. Я, конечно, дальше уже читать, зачитывать вот эти, грубо говоря, провокационные вопросы не буду. Провокаторов мы, как сказать, я благодаря моим братьям узнал, кто это такой. Не кто это такой, кто это такая, что за женщина, что за человек. Поэтому благодаря быстрым действиям и проворливости моих подписчиков, мои братья сразу раскусили, узнали, кто писал эти провокационные комментарии. Этот человек уже занимается этим на протяжении последних 5-6 лет, включая в таких социальных сетях, как Одноклассники, Facebook, почерк по почерку сразу стало известно, кто это и что это и зачем это делается. У людей комплекс неполноценности, у людей какая-то своя обида, по-видимому, иначе никак нельзя сказать. Вот. Делают всё, чтобы, возможно, я, почему я говорю, после вчерашнего моего эфира, под вчерашним моим эфиром этот же человек фактически один в один, хотя я его призывал, объяснял, что он, в принципе, умственно не сильно догоняет всю тематику, но всё-таки, видать, этот человек немножко не понимает и занимается такими вот действиями. Цундела, я надеюсь, поймёте, на провокации поддаваться нельзя. Провокаторы своё дело знают, поэтому на многие вещи отвечать я не буду по мере возможности. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам, Айса. ХӀун ду цигахь, могуш Ӏай шу, кхартмел иза могуш? Алхьамдулиллах, да, шу ваша, да, шу. Яра цхьацца хатта ала, яра куьзганаш бӀаьрг дика бац, яра. ТӀедо, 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 хӀума дац, только вайшин хан чӀогӀа кӀезиг ю, ахь сирца ала, Айса. Са кхин баш деха дац, къамел цхьа киншка яра суна, цхьа ткъа шо хьалха карийна. «Башни в горах», Аркадий Гольдштейн. Ахь и оцугахь чӀогӀа про весь Кавказ язйина ю хӀара, иштта хьуна, ахь ешча, хьаьжча, изучить йича, чӀогӀа информаци ю аьлла хеташ, и хьуна тасса дагахь вара со хӀара аманат, чтобы ты посмотрел, если что-то в этом есть интересное. Ну, хьош ма ву. Цхьа проблема яц, цхьа проблема яц, вай цу тӀехь Пайден дерг, ша мел дерг хьаэцна вай опубликовать дийр ду, хаа хоуьйтур ду по мере возможности. Ас хӀинца цхьа минутан, ас просто я в двух словах, она полностью карта, хьалха исследователаш дӀасалелаш оцу орг чу гӀола со стороны Грузии, вот он описывает те ещё 18-19 век. Там, где было царство Сарир, на земле хазар, у границ Кавказской Албании, в стране вайнахов, потомки Аллаана. В общем, такая интересная книга, то есть ша йол и артефакташ, и оцу вай гӀаланаш, и бӀовнаш тӀехь йол, и хӀуманаш дац. Иша дар, юха цхьа хӀума дара сан хьоьга хатта. Оцу Итум-Кхел гӀола, оцу гуржи агӀор, мелхаст агӀор хила вуй хьо, вахана вуй хьо, керстхо? Керстхо вац, цхьа ши шо хьалха хила ву. Цига хьалаводуш хенахь, оцу Итум-Кхелан тӀехваьлча Дишни-мохк кхочу. Юха Дишни-мохк хьо чекхваьлча, ТӀиро-мохк кхочу хьо. ТӀиро-мохкахь хилла со. Оцига Башламан дуьхьал лаьтташ Бастулам бу. Вай меттиг ю, со тайпана тӀиро ву со. Цигахь лаьтташ, массо а Дала дукха дахдойла вай. Хьо хьанах ву хьо, бехк ма биллахь, Башла? Тайпана? А? Ас соьга массара а бакъдерг дийцича, хӀора тайпа далаьцна сайн дукха дерг хаа дера, хӀора тайпа до, сан тхан тайпана ву олий хета, но сан тайпана Ӏехаш бу сан. Мегар ду. ТӀаккха оцу цигахь лаьтташ, оцу Бастулам тӀехь лаьтташ къирд бӀовнаш яра йина. Юхийна яра уьш хьалха заман чохь. Цига йисина и цунах кхо бӀов яра юха, и кху бӀовнаш хьалийр ю бохуш вара со, 98-й, 9-й годехь цига лелла вара со. Юха дӀахьаьжча цара и бӀовнаш ша яра шина церан, шолгӀа яра зулам вайна тӀедиъча, юха а юхийна, дӀаяьккхина йолчунах тера ду уьш. Они 800. Юс, сон бакъдерг дийцалахь, Ӏийса, со цигахь волчу хенахь, цигахь не то что царах хӀинца, эс дозанал дегӀа волчу хенахь, ТӀиро-мохк дӀавоьдучу хенахь, пост яра-кх цигахь, хӀинца-м дӀа, Йо, йо, йо. Вот эцу постехь хьо тӀекхаьчча, хьуна гина хир ду-кх цара шайн йина йолу и блиндажаш, дӀаловчу меттигаш. Вай бӀаьвнашех тӀулгаш йохайна, бӀаьвнашех хьаэцна тӀулгашах шайн дӀаловчу меттиг йина-кх цара, гӀазкхаша, гина хир ду-кх хьуна. Ну, они разобрали. Иштта гур дац хьуна, хьо дӀавоьдучу хенахь, и постан тӀе ма кхаьчча, иштта хьо ломах хьалахьаьжчу хенахь, гуш ца гуш, аса-м хьоьга хьан тӀедуьйцуш ву. Царский Россияс тӀом болчу хенахь, цара изза хӀума лелийнера цара. То есть они, хьан гӀазкхаша шайн агӀо доккхуш, цара шуьйтарчу нахана ахча а делла, шайн бӀаьвнаш йоха а йитина, цу тӀера тӀулгаш дохьура, цара шаьш ахча лора гӀазкхаша. И тӀулгаш дарна цига, именно шайна и меттиг кечъе аьлла, дуьйцуш хӀума дара цига, ас йоккху эфирехь дӀа ала а элира. Амма изза же таханлерчу дийнахь Итум-Кхалахь деш ду цара. Уллехь шайна йолу бӀаьвнаш йоха а йой, тӀе герз тоьхна, тӀе ракеташ тоьхна йохийна ю, а цигара хьуна ма хаьара, и тӀулгаш хьакха-хьакха нийса ма дай уьш, шайн бӀаьвнаш кечдина, бӀов хилар тера. Уьш хьаэцна царах шайн блиндажаш, ши хӀумаш йина цара. Ну, АллахӀ Дала харцо лелош волчунна, вай къомана, вай культурана зе деш волчунна Дала нийсо йойла, и милла валахь, муьлхха къомах валахь, церан хьакхарчаш хьакха боху, хӀун ду аьлча, хьакха культура бохуш долу дош лар ца деш верг вуй, Ӏалам лар ца деш верг, искусство лар ца еш верг, и хьакха ю. Цунна бен дац, хӀуъа йохийча бен дац, цунна хоттал Ӏилча бен дац, цунна хӀуъа лелийча бен дац. Ша яхь юьхь йолуш, Ӏилма долуш болчара, и муьлххачу къомаца тӀом беш валахь, ларам хуьлу хьалха шира маргӀалнашкахь йина йолу бӀов елахь, и цӀено далахь, ларъе гӀерта. ХӀинца масала хьаоьцур ду вай, язйина, 29 бӀешо долчу хенахь язйина волу, веана волу яздархо вац иза, я яздархочо язйина дара-кх, ша хьоьжуш вара бах цо, эца лелош долу салтиш лелош йолу харцо дехьа лам тӀе дӀа а хӀоттина йоккха топ, цу чу хӀоъ а боьллина, цара бӀовна тӀе и хӀоъ бетташ, йохаеш, и бӀаьвнаш нохчий йохаеш хенахь, юьртара нохчий арабевлла хьоьжуш, дукхахболчеран дегалазам бара бах цо. Шен хьекъалехь дуьйцуш ву и стаг, и гӀазкхи валахь, гуш ду и хьекъал долуш вуй, Ӏилма долуш стаг вуй. Цо бах, иштта сол шира йолу и бӀаьвнаш йохае мегар дацара, и дӀакхаьчча болу и хӀоъ тӀекхеттачу хенахь, и бӀов йоха ца яхча, нохчий боьлуш бара шайн гӀазкхийн эскарах, яккхий тоьпашах, шайн баккхий буьйр уьш, шайн бӀаьвнаш йоха ца яларна аьлла. Иштта яздина эца гӀазкхичо, аса хьан тӀе дала ваьлча, и муьжги валахь, гӀазкхи валахь, оьрси валахь, бен вац и. Яхь ерг, корта берг, ларам болуша, ша хӀун ду хууш хуьлу, боцчун и ларам бац. Таханлерчу дийнахь царна а, хӀинца хьабаьхкинчарна а, церан 100 шо ду а ца хаьа царна, 1000 шо ду а ца хаьа царна. Но ас бохург хӀун ду, суна хьагина йолу, цара шайна йина йолу тӀехьа дӀалачкъа, иштта олу буц деш, къаста ца къастийта, йина хьаэцна долу тӀулгаш, вай бӀаьвнашах, йохийна бӀаьвнаш тӀера хьаэцна тӀулгаш дара уьш. Цхьа шеко йоцуша, хӀинца ТӀиро-махка дӀаваханчу хенахь, со ТӀиро-махка гулам болчу хенахь ваханера со, как хӀара гуламаша нисса хӀара вай цхьа дозанца къамел хилчу хенахь ТӀиро, хӀунда аьлча нохчий баций, ТӀиро отдельно къам дуй, хӀунда аьлча кӀарул Ӏаьржа бен баций бохуш, и хӀума ша йисна, сан накъосто телефон тоьхна, ТӀирой гуллуш. Аса хӀокху сайн чохь Ӏаш волчохь, дуьххьара этаж чохь Ӏаш воккха стаг ву. Цуьнан, суна хетарехь, 70, 80 шо кхаччалц воккха стаг ву. ХӀора ара мосазза волу со кху чуьра дуьхьал кхетий, ваша, хӀун деш ду, могуш Ӏаш дуй аьлла, дистхуьлуш ву, гергарло лелош, гергара долуш ду вай. Со вистхуьлуш хӀара, ас элира, делахь, ваша, бакъдерг эр дарий аьлла, делахь, эр ду-кх ша, элира цо. Иштта цхьацца хӀумаш хезира суна, ТӀирой отдельно, къаьстина къам дуй, ТӀирой нохчий баций, хӀарий, важий бохуш, цхьа хӀумаш ма ду дуьйцуш аьлча. И дийцаш верг, и бохуш верг, шайн цӀий цӀена доцуш болу нах бу, тхайн варий дайшкара дуйна дахь, цуьнан 40 шо хилча, масса шо хуьлу цуьнан тӀаккха. Цунна и дагадогӀуш хир. Шаьш хӀокху хенахь, хӀокху охьа а даьхкина, доккха дегӀ долуш ву, чӀогӀа хазахетар хӀун ду. 40 шо долуш шаьхьа сан ростехь ву и, метр 90 волу со, кхин лекха вацахь. Цхьа иштта хӀун дан ша волуш, особенно иштта можно, масала, иштта билгало итум кхаллари, иштта лакхарниша баккхий нах хуьлу-кх уьш иштта. Суна хаьа, сайн ненахой а, шуьйтара болу дера, уьш цу агӀор, уьш болу ломара хьал болуша, наьрча санна догӀмаш долуш, даккхий долу воккха стаг ву-кх. Дийцинчун цо аьлла, цӀий цӀена доцучу хьанна хьаелла ца хууш болчу нахе бен дуьйцур дац аьлла. И хьийза цо соьга и баха беха, иштта дуьхьал мосазза кхета. Вистхуьлуш хьалаваханера со ТӀира накъосташца, со хьалавигнера со. Ша верг цигахь гулам бинчу хенахь, суна цкъа, суна бовзуш бара, со цул хьалха кхузахь цхьацца белхаш бина болу дела. Кегий накъостий сан тӀебогӀуш, хьо у башан ТӀиро бах, ас дела, ван вац соьга, иштта чӀогӀа хазахетта, чӀогӀа соьца гӀиллакх лаьцна, тӀе а лаьцна, цара хьаммо къамелаш муха до, тӀаккха лулара махкара баьхкина хьеший бара. Ах царна юкъахь цӀарул цӀе бара, вай ТӀиро, ас бохург, и Ӏаьржий бен баций шуна, иштта цхьа хӀумаш йийцинера. Юха эцу ТӀиро бӀаьвнашкахула чекхвала хьажийра со. ТӀаккха цхьа воккха стаг эцна, даханера тхо цигахь, донаш даьхкина дара цигахь, донаш даьхкина долуша, кхин гена ца дахадира, но и бӀаьвнашна дӀа а вуьйцуша, цо соьга дийцар дийцира. Таханлерчу дийнахь сан и дийца хӀуттур вац, но ТӀировашна массарна хууш ду и. ТӀировашна дукха йолу бӀаьвнаш йохийна ю, уьш маца йохийна хаьа ТӀировашна. Мила вала а вина, и гӀазкхи эскар чу а далош, ярш ю шуна, ярш ю шуна бохуш лелхича, хьан муха бахкийтина хаьа. Цо соьга дийца а дийцира. Но ас и хьалха ца до, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь цо дуккха хӀумаш дийцира. Цул тӀаьхьа эцу таллам бан волавеллачу хенахь, цу хенахь хиъна суна ТӀирой махка Гуьржистане дозанехь хилар, Тамара паччахь яра, вай хьошалла дина, 10 дийнахь дика лелийна дӀаяхийтара, иштта цхьацца хӀумаш хиънера суна цунах лаьцна. ТӀирой бӀаьвнаш, эцу меттехь именно Итон-Кхаьлла йолчохь, ТӀиро бӀаьвнаш массарел сов, аххал сов дийна йисна. Дукха ю уьш. ТӀаккха кхин а цхьацца санна хьан Ӏилма долуш нехан Ӏилма долчара яздина, карийна цхьацца меттигаш яра суна, цара хӀун бара, Алан пачхьалкх Астар-Тимуро йохийначу хенахь дуьйна да, юне хьалабаьхкина бара тӀера вай. Самый дукха эцу махкахь, ас хӀинца цхьанна новкъа хетий ца боху, суна шадерг вай цхьа къам ду, новкъа да дехаш дац цхьанна. Самый дукха эцу Итон-Кхалахьа тӀера вай, дукха бӀаьншнаш тӀера вай бу бара цара. Именно дукха бӀаьнш йолуш тӀера вай бу бара. И цара бахьана хьаьнца доьзна дара церан. ТӀерошна юкъахь дика говзанчаш бу бара, именно бӀаьнш еш говзанчаш бари. БӀовлой. Да. Говзал йолуш бу, тӀаккха царна чӀогӀа бӀаьнш ян хаьара, цхьацца болчара тӀера вай именно бӀаьнш еш бу аьлла дара цигахь. Аса цхьацца болчара аьлча, аса новкъа до, тхо дарий дацарий, новкъа да оьшуш хӀума дац аса цигахь. И бӀаьнш ярра, иза доккха, юха царах лаьцна цунна цхьацца дийцарш дийцира цо, полевой материал, со еша йоьш даьккхинера, тӀаккха керстийн дарий, иштта ситуаци яра-кх, ма-дарра дийцича, Ӏийса. Ахь аьлла йолу, ахь хӀинца йийцина йолу меттигаш яри, уьш таханлерчу дийнахь, уьш хӀинца хьуна ма-хаъара, пограничный застава ю и, 5 километр ю моьттуш ву со цига, цхьанхьа дехьа-сехьа, иштта луъ-луъург дӀасалоьлучу меттигаш яц уьш, тӀаккха шен эцу дозанца царна хиларе терра, цига вон и бӀаьнш меттахӀитта, кхидерг а, хӀинца вай хьалха шарахь, вай Ӏедало кхин цаьрга барт бина, 5 километр доза дӀа а озийтина, цхьа а кехат доцуш, цхьа а хӀума йоцуш, цига дӀа а вахана, бӀов хӀума меттахӀоттий, шен дай бӀаьнш тӀекхачийта, хьуна ма-хаъара хӀинца Никархула, Цивъахула, ГаланчӀожан некъ хьабалош бу. Хьаболуш иштта хӀинца и полностью го тоьхна и некъ хьабоьллур болуш хӀума деш бу, Дала мукъ лахь, аьтто хилча. И дийр ду-кх вай. Дан дагахь ду, иштта ситуаци ю, ас хьо юкъара ма ваьккхинера, тӀаккха къинтӀера вала, бакъдерг дийцича. Цхьа хӀума дац, суна ма ахь дуьйцуш долу хӀума, сайн ладугӀа дика хеташ бу хьуна, со ладугӀуш ву, ас со цхьа хӀума ала валлара, со оцу бӀовнашах лаьцна. Иштта и кӀира бӀовнаш яра иш, и оцу лам чохь йойуш, и чӀогӀа хаза лаьтташ яра иш, юхана елахь. Там, в общем, где-то 875 лет у них была, та самая, да, она, по-моему, они даже были внесены во всемирное культурное наследие ЮНЕСКО, ЮНЕСКО они были внесены там. 13 века лоруш яра-кх уьш, 13 Да, века иштта. ТӀаккха и хӀума дац, и хьо оцу гӀуллакхана хьо бала кхаьчча, хьо хьожуш хилча, и вопрос, и архитектурный памятник хилча, ЮНЕСКО хилча, и хьала а айдина, эре, юхана йолу и меттига, и та ет, и пускай тогда, ну, хотя бы, ну, не восстанавливают, а признают вот это, это что за вандализм такой, если бы это самое. А цумана жоп ло, Ӏийса, хьуна лаахь, именно цунах лаьцна эр дац вай, цхьа-ши шо хьалха, да, цхьа шо хьалха ещё министр культуры Даев волчу хенахь, тхан цхьа вовшахкхетар нисделлера тхан. Ну, эцу хьокъехь дацара, ну, бӀаьнаш бахьанехь, цхьа дийцарш, цхьа дов эр дац ас, вовшах ца кхетам хилар бахьана долуш тӀекхайкхинера тхо. И бӀаьнаш хӀун яздина, йохийна юй, нийса юй, ца юй, специалисташ буй, баций бохуш, цхьа хӀумаш яздина. Тхо гулделлера, вовшахкхеттера. Вовшахкхеттачу хенахь, цу хенахь куьйгалхо, эр ду-кх вай, культуран куьйгалхо, министерство куьйгалхо, царна хӀожабалла дийца вовшахкхеттачу хенахь цо элира. И суна, ас и массаьрга дийца а дийцина, хьо хазаза висарш волуш тера ду цо. ХӀокху Нохчийчохь меттахӀотто йиш йолуш, меттахӀотто бакъо елла, иштта атта дац бара и хӀуманна царна дерг. Вай мел ахча делахь а, и культурное наследие юккъахь йигга, церан шайн законаш ду церан. Процедура. Есть законы, которые позволяют тебе восстанавливать, есть законы, которые тебе позволяют консервировать, а есть законы, которые тебе вообще не позволяют тебе не, вообще куьг Ӏотта йиш яц церан. Ӏадитча йолчча Ӏадита езаш ю уьш. То есть я технологию восстановить я, и таханлерчу дийнахь хӀоранна дӀадуьйцуш санна атта яц и бӀаьнаш. Цхьана бӀаьна 10 а, 15 а миллион дӀадала йиш йолуш ю. Эццол еза ю и бӀаьвнаш я. Иш хӀунда ю? Иш дуьххьара далахьа, уьш хьалха ма-хиллара метто хӀотто езаш ю, шолгӀа ма-хиллинехьа цигахь кехаташ, декъа цӀена кехаташ дахара, 1 миллион, ах миллион ахча деза. Кехаташ даха. И метта хӀоттае, технологи нисъе, шадерг а, иштта атта дац. ХӀинца коротко сан хан дӀаяьлла, сиха эр ду ас хьоьга. Цо хӀун бахара? Ша мел йолу, та мел йиш йолу бӀаьвнаш куьйгалла, руководство республики тӀедиллина ду. По закону, по старым технологиям метта хӀотто езаш, шаьш метто хӀиттор ю. Консервировать еш еш консервировать йийр ю, Ӏадита еш еш Ӏадитар ю, аьлла, мел йолу хӀокху республикехь шаьш, хӀун олу цунах, бӀаьвнаш хууш ю, дӀаязйина, хӀара каталог яра, хӀара ю каталог. Ахь аьлларг вайшиъ кхана да ма лар ду, Ӏийса, иштта ма йолуш. Аса кхана тахана сан уже йиш яц, вайгахь трафик дӀайолуш ю вай. Кхана вайшиъ и каталог хьадиллина, цу тӀехь юй а хьаьжжа, ахь бохуш йолу бӀаьвнаш, иштта цу юккъехь ю я яц а хьажар ду вай, да ма лар. Болх хьовсур ду вай. Просто тахана шу суна къинтӀера довла, хӀунда аьлча сан селхана, ас 2 сахьтта сайн цхьа жимма вовшах а тухий, сайн разбитый трафик йора, но селхана цхьа жимма алсамваьлла, тӀаккха тӀаьхьарчу хенахь, дакъа лоцуш, накъосталла лоцуш болу вежарий цхьа ши-кхоъ бен вац сан тӀаккха. Ца нисло-кх сайн цхьанна кепара шадерг цхьаьний дан. Иштта положение ю. Хьуна Дела реза хуьлда, ахь суна директ чу язйичхьана Инстаграме вайшиъ зӀене вер ву, хӀун кинчик царна дерг дуй. Ешар, хьажар, копировать яр, нагахь санна соьга болх байтийта хьо ялгӀаьрча валахь, цигахь хьо цӀахь Ӏаш вуй хьо? Вац со, Москва ву со. Москва валахь, тӀаккха я адрес делла, я хьо почта хьаяйта. Ахь адрес, ахь хьайн адрес хьаделчхьана суна, ас по адресу заказной бандеролью ас дӀайоуьйтур ю хьуна. Всё, всё. Ас и директ чу суна цхьа тӀадам баийта, тӀадам баийти, аса хьуна сайн адрес яздина дӀадоуьйтур ду. Мегаш дуй? Амма ца кхийтар цо кхин цхьа хьаза алахь, фу элира? Директ дуй, директ муха язъю хаьий кху чохь? Я не разбираюсь в этом, со тӀаьхьависина, ну, я отстал от жизни по определённым причинам. Отстать дира, хӀума дац. Чохь цхьа кегар жимиг вуй вай чохь? Вац, сага вац, пока не вац. Аза, хӀинца страница тӀера вуш ешалой хьоьга, йоьший ахь? Да, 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 да. В правом углу лакхахь хуьлу иштта стрелочка болуша, тӀе таӀийна соьга в личку, именно соьга в личку хьаяйта ловш. Яздина гери. Цу чу вали, просто А буква дайти, любой тӀадам байти, хьабайта, сон хьан адрес дуй хаийта, ас хьоьга яздина, тӀаккха цу чу адрес яздина. А, всё, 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 мегар ду, мегар ду. И кинашки тӀехь, я тебе, ты обрати внимание, и хьалха заман чохь диллина сурт ду хьуна, и из тӀулг бац, и тӀулгаш бацара вай хьалха махкхела. Да, даже эти старые картинки, которые путешественники, они записывали, чё интересно, чё информация, дика ю хьуна. Понял, да, вай массарна ца гинчарна опубликовать дина хаа хоуьйтуш хӀума дийр ду. Цхьа хӀума хатта валлаш со тӀаьхьара. И раствор хиъний, и бӀовнаш еш йолу раствор хьанах еш хилла? Или не, выяснили, раствор, да? Аьлча, раствор аьлла дац цигахь, глинистая олий цхьацца болчара, можа латтанцани, хӀоъ буьйранцани кечъеш ерг ю бара цара технологи. ТӀаккха цхьа пепельный, вулканический йолуш санна, цунах еш а ю бара. Но вай бӀовнаш шаерш яц, вайнига сухой кладка ерг а ю, юккъе хӀума ца юш, тӀулгаш нийса долуш охьайоккхуш. Цхьацца ерш, иза и можа латтанцани кечъеш йолу концентраци кечъян юьлуш ерг а ю бара. Но хӀинца и Хьайбах юй, и Хьайбах меттахӀоттаеш хенахь, цара цхьа немецкий технологи еш, иш вуьш заполнять деш, хӀинцачул тӀаьхьа кхин эзар шарахь лаьттача, догӀа деача, мох беача, размыть йийр йоцуш, дӀа а нисъеш еш, меттахӀоттийна ю цара, Хайбаховский башни ю. Суна хууш, хӀинца аса и видео чу яьккхина яц, ялхой бӀо иштта жайна ю, тӀаккха хӀинца цхьацца болу дукхах болу нохчаша, кхечаьрга куьг ца Ӏуттийча, я суьйлий кхечаьрга нохчий бӀовнаш еш берш буй, цаьрга бен бӀовнаш ца йойтуш берш бу вай цхьацца болу тайпанаш дуй, цхьацца болчарна ца лаьа суьйлашка яйтийта. Я нохчашка йойтийта, я цхьацца болу гуьржий специалисташ бала буй, цаьрга йойтийта, и хьал а ду вайга. Цхьа хӀума ала валлара со, цхьа буквально минута. Это самое, гӀазкхийн маттахь олу ас, ну, масанхула вай ладугӀуш, может быть, кому-нибудь будет интересно, про нашу историю, я же с детства интересовался и не мог найти в советское время, как будто чеченцев и не было. И из одного источника я узнаю, что клинописи Урарту свободно чеченцы могли переводить, только чеченский язык. Да. И потом после этого в каком-то, случайно, в какой-то книге я вычитал, что хетто-хурритский язык и язык Урарту, он одинаковый. Он одинаковый, то есть наши корни уходят в хетто-хурритскую. Это же была эта самая держава, которая ещё с Египтом воевала, и потом она пропала. Я исправлю тебя, Иса, да. Смотри. Хетта, да, урарто-хурритская ю вайниг. А хетти-хатти, иш вай лулахь болу адыгаш буй? Адыгаш хьабевлла царах. А, может быть, возможно. Хуррито-урартское государство. А, ну понятно, понятно. Ещё один момент. Я вычитал в одной истории, что в 1892, может быть, я ошибаюсь, году грузины пожаловались императору России, прислали армию, и они, чеченцы, которые проживали на территории Грузии, царна тӀом баьккхина, и хӀаллакбина, чеченцы жили по военно-грузинской дороге, там описывают это документально, Душети, тӀекхаччалца, до Душети по военно-грузинской дороге восточная часть Грузии была заселена чеченцами. Они их, кого убили, вуьш кӀеларбевлла, дукъал дехьабевлла, вай махка хьа а баьхкина, и они на этих территориях заселили хевсуров. То есть эти территории, они и истории, это же не просто архитектура, история, это историческую несправедливость нужно же устранять и восстанавливать это, а беш болу болх хьуна хаа хир ма буй, но нахана хууш бац, кхеташ бац уьш, дӀо нохчий селхана ас ладоьгӀча, нохчий Ӏийна баций, нохчий хьабаьхкина, Ӏа хевшина, цара и бохехь, хьабаьхкина, Ӏа хевшина, бухара болу къаьмнаш лайбина, цаьрга бӀонаш, гӀишлош, гӀаланаш йойтуш, Ӏийна ду-кх вай тӀаккха, цара хьадийцарехь. Иштта хуьлуш ду-кх, получается так. Спасибо за ихнюю высокую оценку, которую они нам дают. Мы не ожидали такого. Мегар ду, тӀаккха вистхуьлуш Ӏийр ду вай, Дала аьтту бойла. Кхана мелла алсамо я хьовсур ду вай, Ӏийса, Дала аьтту бойла. Мегар ду, мегар ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ӏадика. Ӏадика Дала. Друзья, на этом я на сегодня прекращаю. Пока постараемся завтра сделать эфир. Я постараюсь, по крайней мере. И завтра с 10 часов я постараюсь сделать. К сожалению, уже вот осталось 2 минуты до окончания эфира. У меня не было возможности. На 50 минут нас только хватило на сегодня. Цундела, Ибрахим, сохрани, запусти и постарайся. И шина вашо яйтина донат. Дала са йойла, Дала дукха даха дойла, Дала вай кхана цхьа жимма вовшах а тоьхна, цхьа варианте хьовсур ду вай, к сожалению, возможности очень ограничены, так что не судите сильно меня. А так, не забывайте подписаться на наш YouTube-канал, нажимать на колокольчик, чтобы приходило к вам уведомление. Завтра в 22:00 вай вовшахкхетар ду. Массарна Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла, Дала сий дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух.